Aphrangsi nangkelangdun arat kedo-an aphan kardom pajirlo, lapen anparta me pherangke atum aphan kachepha ateng pen nangpale thek apot pini nangtuni padukdet pen tame dak kevang apot chipi apot pherangke atum aphan choro pajirlo. Pini pherangke amei APHLC asong pen kephan along chetongdun jasemet pet APHLC TDP amei along Youth Wing Secretary Sersing Bey kehai, lapen Youth Wing J Thap, APHLC TDP along Joint Secretary kehai Dipen Rongpi, anparta me APHLC Central Committee along IT Cell Secretary Robin Singh kehai. Nangtum chetongdunlo, lasi aphrangsi aphi pini kopi apotsi pherangke amei kephan nangkok ma pulo tangte labang ke niphai 17 arni APHLC asong pen kachesong amei adoponji ta Diphu rongsopi along 17 arni. Si apor abang ke nelitum porphai 10 pensi pangcheng ponpo. Lasi kopi athesi kachesong ponji ma pulo tangte labang ke jasemet pet abang ke kachingvai ateng pen kachekroi abang lahelo. Non along kachethang kluk Karbi Anglong Autonomous Council pen non dak CBG a-plant kapangniji mate compressed biogas pusi pulo. Labang ke arong atok no rat atum menmen kachini sungkrung tahai. Seta labang isi a-gas kapinchongji aphansi dak isi a-plant nang, company nangpangniji. La joike la pen company atum dak nangpangniji. Lasi laso aphuthak kopi apotsi kachesong nangkok aphan itum than pon clear po. Lapen anparta me dak solar project. Solar abang chini tahai lake arong atok rat atum apotsi. Non abang ke eplang tangni kalilo. Labang ke chiri 18,000 adang along abang ke solar aplang si paplang het. Pada ke tiki ta tiki no lo, dam dam no lo labang ke. Koson tong nong pegin ne list lo ne mate ekai arjon aphan tong kepek det lo ne labang ke chinine det lo, lo mat ta kepin lo seta. Lapu-an along le adang abang ke la company aphansi pidetpo. Labangso aphuthak ta chesong padoponpo. Lapen anparta me dak non nangpangnitang dak Karbi Langpi hydro project pen kechenglok dak Bokajan along cement a-factory lahei kebi pon ta pini arni anta rat aphan thangta peklar kelang. Wala midu lone, kelong lone, ali lone, kachilu lone lahai thangta peklar kelang. Lasi transparency pusi pulo dak rat atum aphan kapachini klardak ne pachini abang ta kenangsot. Lasi lahai aphi PN pensi kachesong amei abang padoponlo, non 17 arni padoponpo. Lapen adunthu abang ke non itum kachingvai ahut abang ke pini atumi alam abang ke itum kupon pe delo, thema kachingvai laso aphan chingvai delo. Lasi 17 kachesong amei along abang ke nelitum ahin pen, APHLC ahin pen, non atumi het inut Nazirul Islam pu abangphu, lang ok kejor abangphu, inut a-Karbi Sukro Sing Inghi asangho aphan amahang along nopak pen thuphlin, halabangso aphuthak ta chesong pon nangkokpo. Lasi athepi ke lahelo, 17 arni Diphu rongsopi along porphai 10 pen APHLC asong pen kachesong amei phalo, kachesong ponji abang ke lake company atum aphan longle kipiji pu aphuthak, lapen dak lang ok kejor abang inut ami apo abang inut a-Karbi aphan nopak otdong pen katengkheng aphuthaksi kachesong ke padoponpo. Lasi nelitum ahin, TDP ahin pen kachiningri abang lahelo, Karbi Anglong atok ano pen nelitum TDP ahin pen abang ke tangka maha abang ke pajir un-edetpo, matang te gari motor ta lu un-edetpo, voiphit tame nangtum laso dak rat akesung alam munthi pen nangtum methang methang ajakong pen dak nangpalidunji aphansi nelitum TDP ahin pen abang ke chiningrilo. Lapen non athepi thanelo, non anpar ke sikjit pen ako kethan thuji, ake-ongpi pen kethan thuji alamthe abang lahelo. Kechengsi abang ke laso a-CBG plant kapangniji along APHLC asong pen kaningje ponji alam ke lahelo. Laso a-compressed biogas kapangniji pulo tangte la company atum ke chiri isi hini le ke-enji kali, lake klardak alam lo. Lapen corporate pulo company pu atum abang ke Hala dak rat subong ong lo rat dam nangpo ke lake kelet kelat ta matha thelo lake. Pupe pute beha si klem detpo abang ke. Lake amethang ale aphansi bang vangpo. Lake klardak alam lo. Lasi nangkerap pu abang lake jok ta emang emung ta lake matha thelo ning labang ke. Lasi non nelitum kachini ateng pulo tangte aphrang kamatha abang ke compressed biogas pu nelitum kamatha cheng abang ke dak rongsopi along keter ke-er kevar ahormu pen pangrumsi laso gas kapinchong ibon pu non abang ke kali thudetlo. Non abang jasemet pet abang ke laso Napier grass pu laso abap ke-eji aphan pu. Pulo tangte lake chiri chini ebong ke lake hadak lapu-an a-company kethe pangji aphan ke dorde dei. Lasi nelitum ning ketheklong abang ke dak ke longle chiri alak alak achiri abang ke longle abang enpo latum. Lapu-an alongle abang ke. Lapen komat nelitum methang methang nang ta chiri kep tiki non, chiri pot tiki non pu pen ke lake aphan nangbai kok ke lake. Athema neliphan nangbai kok pulo tangte neli ta ningkan ko-an tong ichori ne, company atum ke dang chohong kok ke lo mati. Lake alanglitum methang kachiki ding ding na dopo lake. Methang atum kachepari sim long along le dovekpo lake. Athema pini ta le do nangji, moning ta le do nangji, mo ningkan kep ingkoi thomkep aphi ta le do, ale do nangkoi ke. Rat aphan ke chetong dingdelo. Amethang kachiki ding along le dopo lake, lake klangdak alam le. Apotsi, ko-an along le tong, council pen kepekji ne laso alam tong pini ta, laso ta ongdung along le ke lake pekpo. Apotsi, ilitum rat atum abang ke lake kekroi abang ke lake sungkrung lo. Sono thaksi solar project along ta 18,000 bighas chiri suri krenerkep along le kepekpo ke lam aso kali. Anke non mathasi nang, pu solar project, lapu CBG plant, halapu aeroplane kapasangji adim, konat ne jangthu phurji, konat ne alang rong tengpet. Block 1, Block 2. Oh, Block 1, Block 2 along le along ta lo. Ke hapu ahoi nangkepet dolang, lapu nangpetchet pu nangretchet amatsi, ilitum abang convince. Anke non 10,434 square kilometer pu chipu bomlo. Setame laso arlo ta dopik lang jo, non PGR pu along le along ta, chiri suri kre-isi along le ke lake, ilitum along le pu non ke chipu ta chipu ne ta lo lake. Bang do thilo ke cherai dia lo kente. Uttar Borbil. Tata Karbi Anglong arlo si do pu cholo kente, seta along le ta itum along le pu chipu ne ta lo. Non Bokajan along ta. Bokajan ta Karbi Anglong arlo si do pu cholo, seta along le ke itum along le kali ta lo. Kacherai ke bang lo. Pulo tangte ilitum methang along le lo, itum si chepari deng thip lang, pu chipu na along le ko-an dolang. Cherakha si nangpo. Labang keche kebe nangcherai pen anpar company atum kacheraiji along le ko-an ma pu la kadokave pangrumpet pen, thanpet pen ko-an lo pahin lang ke, itum chepari sin long ke. Non la ehem aphi ki chikimbong chikimbong an pen, anpar an ke lake, longle kejor ke avelo pule, non ma pu ke ta jok lo. Si longle aphuthak le, ilitum ajak pamini pulo tangte lake, virpo ilitum. Lasi non amat kethan ponji alam ke helo, ilitum nang kethan ponji kaprek kaprek dolang, lasi anu kaprek dolang, lasi non amat neli ahin pen Youth Wing a Secretary akehai Sersing Bey aphan si non kethan kapari nangji an sitame nangji kethan ponji thuji aphansi choningri ponlo. Cholo. Cholo nangtum aphan tame, nang arni sampor chupha ateng kena apot. Jasemet pet ke nelitum nangtum aphan chupha alamthe, alam abang ke nelitum spokesperson akhai Angtong Engti sir pen paklarlo. Kan neli ahin pen neli thini neli ke plus si neli ke ya thanlo nangtum alam ke lalo. Laso alongle phelang non company arideng kedamjuji. La itum chechardet. Lapen ilitum laso alongle phelang jongsi itum non chepajokdun thekthe pulo tangte itum kevangthuji ove kimi atum aphan isi ahili kosonsi nangcheplangpo. Non solar project aphan 18,000 bighas. Lapen non laso Advantage Assam amen pen la kapachingthurji, det kapachingthurji pu labangso project amen pen labangso Ambani atum aphan kipiji lake chiri isi hini kan kalilo. Lasi nelitum APHLC a-party pen labang company aphan longle kepajor longle teji aphansi nelitum non tarik 7 abang ke nelitum armu chejeng mate APHLC mass rally abang nelitum dobomlo Diphu rongsopi along. Lasi rat atum abangphutin ta kamatha vek nangji alam ke lahelo. Ilitum ludun nangnelo. BJP along kedo asong japo atum Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum alanglitum rat aphan kethanpon ke lahelo, je labangso solar project aphan longle kipi ta itum Karbi Anglong ariso ejang atum unemployed a-problem pen kesolve aphan pusi alanglitum rat aphan thanlo. Lapen penang atum kemanghu dokok tahai mene. Lapen non laso BAB ke-eji a-project amendment ta Ambani aphan kipi pu alam ta dak Karbi Anglong ariso ejang atum 60-70% ke dak boreng apar sai longdunpo pusi thanlilo ta. Lapusi mesen, lasi vanserak nangpo pusi adhok pen ke alam chepaklangdunlo. Pen penang an itum Karbi Anglong arat atum ta kemanghu dokok tahai mene. Sitame ilitum thekdaklo, chinilo, je amuhet neli prangjong Ingti Sangho kehai kani ta alam nangthon peklanglo, je Karbi Langpi Hydro Project kevan pusitame unemployed a-problem pen kesolve aphansi halaso a-company tame a-project tame itum dengdunlo, tapi pini arni 2% anta itum local ariso ejang atum sakori longle. Lason thaksi Bokajan Cement Factory along tame dak kevanlo, lata itum sakori longlo pulo, pini arni itum 5% ta itum longle, lapen ko-ansi itum amidu long ma ta klarnangde. Lason thaksi dak Diphu rongsopi along Assam Rifle aphan longle kipi. Ta ta unemployed pen kepejokji aphan pusi longle dak kepeklo. Tapi pini itum Karbi riso ejang atum longle. Lasi amutpi alam abang ke longle kepek adim an ke longle kedam binlo, seta itum asakori kelong ning aphi alamlo, itum nang upgrade antai, itum lut longle, arlo itum dam longle, lason angdeng long chiplang dam. Non ta laso 18,000 bigha solar project aphan pidetlo pulote lake itum sakori longji aphan lake ining thedam nangne. Lapen la non advantage Assam atum aphan, laso amen pen la Ambani longle kepekji pu ta, lake itum sakori longji pu ta matha nangne. Lake thekdak alam lo, lake itum non phosetlo. Lasi amutpi alam abang ke company aphan longle kepekji ke lake, nelitum kake ningje baro lake, angtan aso mate kebe keche aso.